Atav zo un tammig diaes eo bet etre paotred Tregeriz ha Leoniz evel ma lavaront. E vez ket ar pezh a gavan drol eo e Leon n'eus ket anv eus a Dregeriz tamm ebet met e Treger e reont ar c'hemm. Te te zo Leonard Leonard ya, tu kalm n'eus ket ken n'emaomp ket gwelet mat gant Tregeriz. Nann. Nann. Me gav me gav un dra farsus kwa. Me 'meus ket james klevet biken lâret er gêr amañ anv zo Tregeriz, Tregeriz, Kemper-Kerneviz ez anv bet eo. A-wechoù pa ez on amezeg a ya dimezet, a oa dimezet, a ya deuet eus eus Kerne, a veze graet Per ar C'herne anezhañ, met se zo Per ar C'herne pa degouezh tad Robert Olivier, tenavez Robert. Ya, e dad ya deus penaos zo deut aze dimezet gant er Gastellaner ya chomet Per ar C'herne ma eche gounezet Per Per Olivier chom den benevouie met tout an dud a ouie piv oa Per ar C'herne. E Treger an hini ket Tregerad a zo Kernev tout eus graet Kernev anezho an hini ket Tregerad. Ah. Ya. Ya, Kerne oa d'ar poent-se ar vro ar renerien.